Samoa e matalasi Ua sio sio mia e le sami Atu maungalanu lauala Le tautua faaauau a le EFKS TV ana polokalama faagasolo o le faaopoopoga foi lenei o le polokalama o le Soalepule. E le mafai ona faataunuuina se tatou polokalama i le va i le aso Lulu na se i mavae atu nei, ia ona o lea sa tauaofia ai le Palemene i lana Fonousu. Ia ae faafetai i le Atua lea ua faavagavaga lava le taimi o le Afioga i le Taitaifono, ia ua mafuta mai le tatou Ofisa, ia aua le faataunuuina o le tatou polokalama i lenei afiafi. Afio mai lau Afioga i le Taitaifono, lau Susuga i le Sui Taitai, lau Afioga i le Minisita, lau Susuga i le Launiunalimalietoa, ia o lea ua tau mai lou sa, ia o lo o manuia le tatou Ofisa nei, tatou foi o lo o manuia le tatou atunuu, ia ae faaeva ia i malae le tofa e faafeiloai Samoa ma lana mafuta mai ma le agaga faaaloalo. Malo. Ia, tau mai lau Afioga. Tapuala. Malo le usufono. Ia, faafetai tapuai atu. Ia, Samoa ma lau maimoa mai foi i lenei itula o le afiafi, ia, viia le Alii. Faafetai i le Atua ua tatou tau i manu i le faaiuga foi o lenei aso ma tauavameaina o lenei foi vaiaso. Fitaituga ai foi si o tatou atunuu i faiva ma tiute. Ia, malo le tai, malo foi le galulue ma le faiva alofi lima ua tatou taunuu mai le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, e ui lava ina louloua foi le tatou faigamalaga i tala o le tau, ia aemaise ai foi Tapuala i le tatou aafiaga i le faamai, ia ae manatu e le o tuulafoaiina tatou i le Atua. O lo o i ai pea le mafanafana o le Alii e tapuaaoina ai le tatou ola. Ae faatalofa atu i le maimoaga a si o tatou atunuu i Samoa nei, ia, po o fea foi le tafa o le lalolagi o maua mai ai lenei faatalatalanoaga. Malo le soifua manuia. Ia, pei lava ona taumafai atu sa matou tala o le agaga faafetai lau Afioga, ia ona e le tasi sou pulou o tauave i lenei taimi, a o lea lava e te manatu i le tapuaiga a le atunuu, ia ma le faaauauina pea o lenei polokalama o lo o tele ai ina silafia e le atunuu mea o lo o tutupu, ia ma mea o le a tutupu, ia ma mea e ono tutupu i totonu o le tatou atunuu. Ia se i aumaia le tofa i lau Afioga. Manaia taualumaga o lenei vaiaso. Pei ua ese foi lagona o le atunuu ma le matou foi matau. A o lea foi lava na lafo i totonu o le Palemene. Ia aumai le tofa i lau Afioga i sao ai matau i lenei vaiaso. Faafetai. Ia, e manatu o lea lava ua silamio ma sila maimoa foi Samoa i taualumaga o le tatou fonotaga na amata mai i le aso Lua, aso 18 o lenei masina, i le tulaga lava o le faatulagaga o le tatou Tala o le Tupe. Ia, ma faasolo ai tulaga masani i le felafolafoaiga a sui usufono mamalu o le Palemene i tulaga foi o manatu ma lagona ma le tofa saili ma le tofa faaali i finagalo foi e faaalia i le tatou Tala o le Tupe faaopoopo. Ia, ma e lagona lava le agaga faafetai, ia ona o taualumaga o lea foi sa faafofoga le atunuu. I finagalo foi o sui o lo o ua taunuu nei i le Maota, sui ia na mafua ona maua ona o le tatou faiga palota laiti. O lea la faatoa maua ai le avanoa sa tulei saunoa ai foi ia sui mamalu o le sui le Afioga ia Faleomavaega, ia sui o Aleipata Itupa i Lalo, ia tulei saunoa foi le sui o Falealili le Tofa ia Maiava Fuimaono Tito, ia saunoa foi le Afioga ia Laumatiamanu o le sui o Safata i Sasae, ia tulei saunoa foi le Tofa ia Maulolo, ia paia aua le itumalo Sagaga i le Usoga, Sagaga 2. Ia, aemaise foi le saunoaga a le Afioga foi i le Laaunafausia. Ia Aiono Tile, ia, ma le saunoaga a le tamaloa foi lea e nofo i le vaeluaga o matagi. Ioe. Le Afioga ia Fuiono Tenina Crichton. Ia, o lo o sii gasegase le Afioga ia Tagaloa Tele, ma o lo o maua mai tala o manuia. Toe pau la lea o le sui e le i faia lana saunoaga faataupou. Ia, e ese foi lagona, o manatu ma faaaliga o taofi e le paia ma le mamalu o sui o lea faatoa ulufale i le Maota i le latou foi sausau i le tu ma le aga, aemaise foi le faapai ma le faapoi, ia ma le faalupe saunoaga i totonu o le Maota, ia ma molimoli mai foi manaoga o itumalo. Ioe, viia lava le Alii e maeu foi tapenaga a sui fou. Ia aemaise la le faasologa o saunoaga masani. Ia, a itumalo. Ioe. Ia, e lagona foi le agaga, e ese foi lagona Tapuala o lau lea upu. E, o se fono ese lenei. Le vaiaso lenei. I le vaiaso lenei. E ese mai ai ma le Tala o le Tupe lea faatoa mavae atu i le la tausaga. Ia, ma lenei taimi atoa ina ua maea le faiga palota, sau ai lava i le tele o mea na tutupu, ia ma sau ai foi na sa e faafofoga i le tau faapalepaleina, ia ma le tau faatoaina o le mea na tupu. Ioe. Agai mai foi i totonu i le faaulufale mai o le la itu o le vai, ia faatauto ma agai mai foi. Ia na sa e silasila i ai i taualumaga o le lauliliuina o le Tala o le Tupe Autu, 21, 22. E le i faigofie. A foi sa e faafofoga foi i upu ma tala e felauai. Ia ma upu foi sa oo i ai ooooga foi o lena foi taimi. Ae o lau matau i le fonotaga lenei, ia, e sao lava le upu foi lea e, e le, e le po pea se nuu. Tau a malama. Ioe, e sau a taeao malama. I lau matau ma lau vaavaai ma lau faalogo, o lea ua maea uma sui toe lava o le masaga lea totoe. Toe lava o le Taitaifono ma lana Komiti. Le Afioga ia Vaele Paiaaua Iona, ia ma sui o le Komiti. O sui la o le Komiti, ia o le Afioga ia Magele Sekati, ia ma le Afioga Tofa ia Lealailepule, o le Afioga ia Sala Fata Pinati, ia o le Susuga ia Tapunuu Niko Lee Hang, ia ma le Afioga i le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Toe pau lava la na o tagata lea toe tali loa le Taitaifono, ia ona faasolo loa lea o le tali a le Malo. A o lau faalogologo Tapuala i lenei vaiaso atoa, ua pei foi lea ua liliu uma ia le faatulagaga o tuleiga ma saunoaga a sui usufono mamalu. E le gata i le ese o le auala ua tiliva mai ai o latou manatu ma lagona i le leo filemu, a ua momoli mai ai ma faamanuiaga. Pei o le mea lea sa tatau ona fai i le amataga. Ia, Tapuala e, ua ou nofonofo lemu lava au ia ma ou tatalo, ua tali tatalo ma le tatou anapogi. Ia foai mai se taeao faapea mo le Palemene. Foai mai se taeao fou faapea e amata ai loa ona fetuutuunai le tofa ma le faautautaga i upu la nei faapea mai, ia, manuia lo outou alofaiva. Ua see lo outou sa. O le a matou o atu e upogi ma agai ma avatu le tuualalo ma le fesoasoani ma le faigamalo. Tapuala upu nei ua leva ona tafia faalogo i ai. Ia, pe a tatou tomanatu foi i tua i le tele o tatou upu ma tala na felafoai, e le faigofie. Ioe, ma o lea foi e tatou te maitauina pea, ia, le tulaga ua leva ona tatau ona i ai le upu foi lea ua mavae atuvasa, omai loa tatou savavali, uulima ma savavali loa i luga. O le lagona lena o le fono lea na alu. Mai ai le aso Lua, aso Lulu, aso Tofi, aso Faraile. Ia, lea sa e faafofoga i sainaga faaiu o le aso lenei. Sa aunoa i ai e sa alaala i le i le Kapeneta. Ia, sa e faafofoga foi i le saunoaga a le Toetaufanua a le Malietoa ia Loau. Ia, aemaise foi le saunoaga a le Afioga i le ia Papaliitele, ia, tulou foi lona suafa Tapunuu. O timaiga nei Tapuala, o timaiga sao lava nei e tatau ona momoli mai pe afai e alolofa moni i le atunuu. I le atunuu. Malie lava. Le faapea ua matou fai atu ona o se isi itu. Ae a silasila lelei i le saofaiga a le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, e le i ai lava se isi na faalava. Faatoa faalava foi lava pe a tau faasaosao le, le mataupu. O le mea masani ai. Ioe, ae sa tuutatala lava tuleiga ma saunoaga e momoli mai lava le finagalo o sui auai, ia ma o latou finagalo. Ia te au la ia Tapuala ma lau mau e tusa ai ma lau faafesili, ua, ua i ai se taeao fou, ua, ua fuga, ua fuga se taeao fou. Ma o moomooga ia faalupe o naumati. Sa i ai lava le tulaga a le tatou aiga, ua e silafia foi e tatou te anapogi mai le Aso Gafua, fono tatalo le Aso Lulu, toe anapogi le Aso Faraile. Mo le mea la lea. Ia, ae viia le Atua, viia le Atua ua manatu, ua sau le leo, ua e iloa foi Tapuala o le, le leo filemu e toafilemu ai manatu ma lagona. O le leo filemu foi e maua ai manatu ma mafaufauga. E laiti lava nai, nai faipule foi ia, ia, e le tio foi leaga la faatoa taunuu i le Maota. Ia, moe lava. E i ai lava le tulaga lena o le tilotilo masae. Ia ma i ai le tulaga lena faapea e sili atu lo latou iloa nai lo le Minisita. Ia, ia te au lava ia, o upu masani lava, o le tali a le Malo, o le tali lena. E leai se isi tali. Ia, ae ou te le tio. Ioe, a o le aotelega ma lau matau, Tapuala, viia le Atua. Malo. Viia le Atua, ua tele le suiga. Ma e momoli lava lau faafetai i le Afioga i le, i le Fofoga Fetalai. Ei. Ah, e tusa foi lea, ua ou matau i le taimi foi faatoa ou alu atu au. E le faigofie leaga o le taimi tonu lena o le malaulau o le tama o Palusalue. Ia, mo. Ia, ia ma li ma le ala le pule lea. Ah, ma latou, Ma Olo. ia. Ma le tama o Olo the man. Ah, ia, taimi, taimi na o tama na e fiu e vaovao, e fai atu lava e alu le atoa. Ia, ae o lau vaai, ia ua ese. O lau la matau i le tulai mai o Papalii, e le gata ina fou le taunuu o le afioga ia Papalii i le nofoa, a o lea ua faatulai le Itu Agai aloaia. Ae viia le Alii, faafetai foi i le tofa, i le tau faafuluina foi o le tagata o le Tulafono. Ia, mo, mo ia, ma ua lava le silafia o le afioga ia Papalii Tele e faatonutonu folau ai, o lau lea matau. Ia, saofaiga foi a le Kapeneta, ia, saofaiga a Minisita Lagolago, ia, lea ua tatou faasolo agai i le Taitaifono. Ia se i tatou faalogologo la po o le a se mapumapu o le Taitaifono o le tama o le Gagaifo. Ia se i talifuaitau mea ia na saunoa i ai sui usufono i le Tala o le Tupe. Ia, aua e pei e i ai saunoaga na ou faalogo atu o latou viia le taitaiga a le Taitaifono. Ia, ae malie ai le saunoaga se i tatou talia. Ia, aua e silafia foi e, i le, i le agaga lava ia, aemaise na saunoa i le upu lea. O tagata lea ua savali le latou tai 25 tausaga i le Maota. Ou te iloa lava la e, e le soona lafo e, e Tapunuu le upu lea. Ona o la ou te iloa e, ia manatua foi o le Taitaifono o le Komiti o Tupe, e le se tama i nofoa. Tapuala, it's one of the top parliamentary committee. Top. O i e laina tutusa ma le Minisita o Tupe pe a palasi i tulaga faa-Palemene. Leaga foi o le matafaioi lea a le Taitaifono o Tupe e na te studiniaina le Tala o le Tupe ma lana Komiti. A le fono la le Palemene, o le Palemene lea i fafo o le Palemene. Lea e saofai ai le Taitaifono. E tutusa malosiaga o le Taitaifono i fafo ma le tulaga o le Fofoga Fetalai, ae le i, ae le i faata, ae le i faia se fono. It vest, the power of Parliament is vest to Parliamentary Committee i fafo atu o le Palemene. Malosiaga mea uma e tele le malosiaga. Ioe, ia ae ou nofonofo lava, ia viia le Alii. Silafia foi o le afioga ia Vaele, ia e fou foi si ona nofoa. Ioe, ae sa ou mataitu lava i le vaua va nonofo ma lau vaai, taimi foi o tatou camp. Ua nofo i ina sa ou nofonofo ai. Ia, po o ai se tagata ma te faigaluega i le Ofisa o Faatoaga. Ia o ina la na ou pikia ai Vaele. E tusa pe faapea mai nisi ua ou faaauau. Gaga, ioe, gagaifolua ma le, a, ma le gagaifotolu. Ia, e le afaina, o le tolu o le lua. Na ou, na ou iloa ai i ina, ae faafetai, o lea e sao lau filifiliga na fai. Ia ma le matau la i le taimi lenei. Ia aua o lea ua fili, fili, fili le Taitaifono o Tupe, e leai se tamai filiga Tapuala. Aemaise o la sa fai i totonu ma le Taitai o le Itu Agai sa Palemia. Ia, leaga ua tatou le faafofoga po o le a se saunoaga a le, a le susuga foi ia Tuilaepa. Ae ia Papalii tele Niko Lee Hang po o le tulou foi le Suafa Tapunuu. Sa Minista, faalua ni Minista. Lea foi e iu ma nei lava, Minista o Tupe toe Minista o Galuega. E le laitiiti la le silafia o Papalii. Afai la e saunoa Papalii i lona tulaga i le faaleoina o lana faaeaea mo, mo Vaele, ua talafeagai i lau. Ia ma e laga tele foi lava isi tala salatua na ou maua i tua. Ia a o si au lava tuualalo i le uso, fai atu, uso, ia fai ma viiga o le Atua. Aua e te faoa le mea lena. Ia, ma e mataitu lelei foi. E ua iloa foi lenei lava mea o le faaviivii. Aua ne i e seetia i le malu o le tai taeao leaga o le tatou taaloga lea e fai tai e, ia, ne upu ta tala soo e fai soo. E ese lava upu e fai mai luma, ese foi le taamilo mai tua. Malo faafetai. E lamalama faaiu le ta faasuaga i le vaiaso na se i mavae atu. Na e taua ai le Komiti sa o latou mataituina le lipoti lea ua i le Palemene. Ia, ma ou te iloa a le o le vaiaso fou po o ona tua atu o le a tagofia ai e le Palemene. Ia, ae e ese le matautia ma le mataalia pe a fua i ai i le vave ona maua o le faafitauli. Ia, ou te iloa Tapuala o lea ua, ua saunoa le Fofoga Fetalai ona o le faaletonu. O le faaletonu la pei ona ta talanoa, e le se tamai faaletonu. Afai o lea ua fola e le Fofoga Fetalai le lipoti i le Maota, e le aumaia e le Fofoga Fetalai se lipoti faatauvaa mo le Maota. Ia, mo. E tele le mea lea e tupu. Aemaise o lea ua ave i totonu o le Ioe, Palemene. se lea ua ave i totonu o le Palemene. Ia, ua ou manatu, leaga o lea na tapu e le Fofoga Fetalai le tautalagia i totonu o le Maota. Ia, ua ou faaaloalo foi la, e le tatau ona toe loloto tele ai sau upu. Pau lava lea o le taupu na fai i le vaiaso lea, se i faafofoga Samoa, e saunoa le Fofoga Fetalai. O lea foi la e le i saunoa le Tamaitai Palemia, aua e le i faia iu o le mea. Aua o lea na saunoa le Fofoga Fetalai e tamua le faamatalaga, ae a maea loa le Tala o le Tupe, ma uma le lipoti o le suiga o le Tulafono o le aveesega o lafoga a faifeau, ia na liliu loa lea saunoa le Tamaitai Palemia. O i ina la Tapuala, ina faafofoga loa lea o Samoa, e le se matai mataupu. O le mataupu e tatau ona matuai tatou mataitu lelei, le mea lava lenei na augani ai e taofiofi. Aua le faatopelaua, silasila mamao, po o le a le mea e aafia i le mea lea. Lea la ua taunuu mai. Ae o le a le tele se isi au tala, taatia se i saunoa le Palemia i lona finagalo i le Palemene, po o le a le mea lea o le a faasolo ai galuega o le suesuega alualu i luma o le mataupu lenei. Ae faapefea la lau Afioga i le Minisita po o lau Afioga i le Taitaifono le matau a le Vaega Faaupufai ua tu i le foe i faatautoga ia na fai? O fea lea ua fai agai i ai? Faatautoga o le Sui Faamasino, Sui Peresetene ma latou uma ia. Ia, se taimi saunoa foi le Minisita o Faamasinoga. Ia tonu lava la e gafa ma mea na. Pei ona ou fai atu Tapuala, e tele le faaletonu. E oo foi i na tofiga na fai nei, e tautala lava ma le faaaloalo, e soli tulafono. A o pau lena o lau upu e mafai ona ou fai atua, e le i i ai se tulafono e tasi e fai ai. Ia, a ua fai lava. E ui o lea, o le a faasolo pea le faasologa sue lea la alu. Ia, malie. Fea lava le mea la agai i ai, ia ma e le gata i o lea ua amata le suesuega. Ia, se i aumai se tala lata mai lau Afioga i le Taitaifono i le 10%. Po ua tai i ai le mataupu a le Faamasinoga? Ia, e tautala ma le faaaloalo. O le mataupu lava i le fesiligia, pe a o le mea foi na ta talanoa ai foi. Lea foi e te silasila lava e le i i ai lava se finagalo o le Fofoga Fetalai ona o lo o faatali pea taualumaga o le faamasinoga. Ia, malie. Ia, ma e le sopo foi le pule ao i le pule po. Le sopo foi le tai i le eleele i le mataupu lenei. O lo o faatulaga pea e le Ofisa o Faamasinoga le taimi e tolaulauina ai le fesiligia o le auala na faatino ai le calculation foi lea tatou te pisa ai. Ia, ae momoli lava le agaga foi faaaloalo i le tapuaiga a le atunuu, leaga e le se tamai mataupu foi lena mataupu. Tupuola, o le mataupu lea na tupu ai le toalia o le amataga o le Malo fou. Ia, mo, mo lava. A ua fesiligia ai ua sau nei le mea ua te au faalava mai le 26, 26. A lea ua afio mai Tuala 26, 25, o ina, o ina Tapuala. Sa tatau ona uma oo mai mea nei fai ae amata le Malo. Ui o lea ua le tupu, leaga lea foi ua sau le iuga o le faamasinoga 26, 26. Ia, ma faapenei ai le feluafesasi o le, o le atunuu. Ia, ui o lea, ia, o le a i lima pea o le faamasinoga le tulaga o le faatulagana o le mataupu i le taimi e valaau ai. Malo faafetai. O lea na agiga i totonu o le Palemene aemaise la outou Fonousu le tulaga ua i ai le tatou atunuu i le faamai. E manaia foi lenei laolao lau Afioga i le Taitaifono, ia aua e pei a tulai mai loa le faamai lenei ua leva ona tulimataia e le tatou atunuu, pei e i ai le lagona foi lele popole. Ia ae manaia ae se i talatala pea le tofa, ia aua e pei o lea e pei ua tau sa'i mai le atunuu. Ia atonu e i ai nisi mea e sa, e la e fai ma, ma agai ai faaiuga na ala ai ona taunuu i le taunuuga lea ua i ai i le taimi lenei. Ia, o le faamai lava ia Tapuala, o lea o le a savali le 3 tausaga. O le lalolagi. O tatou taavili faatasi ma le faamai. Malie lava. Aemaise lava le tatou puipuiga sa fai. Ia, ma e le laitiiti, o lea o le a savali i le 17, 18 miliona. Le tupe a Samoa o lea na alu i le mea lea. I le matou la taunuu mai totonu, e le faigofie le taumafai e faatulaga le mea leaga e tatou te le iloa po o le a le mea e tupu taeao. O lea na tatou manatu ua na o le Koviti, ae uma ane ua omai le Koviti ma lana toloai. A o le mea lena lea e tupu, ua sau ma le isi Ukon ea po o le Kon ea po o le a le isi mea. Ia sau ma isi pe lua ea pe tolu isi mea. Ua uma ai lea le tatou faapea e tasi le tui. A lea ua lua tui, ae toe sau ai i tua ma le booster. Ou te le iloa la pe fia nisi tui. A o le agaga lava ia i le faatulagana i le faatoafilemuina o le atunuu, o le tatou taumafai pea lea e e taofiofi ina ia aua ne i o tatou atuatuvale. Ia, malie. E ui lava lea ua faasilasila aloaia o lea ua i Samoa le faamai, ma lea ua maua ua 10 tagata mai ananafi. A lea e maua nei, o lea ua ou matau atu o lea ua i ai isi tagata faaopoopo i le afiafi lenei. A o tagata na malaga mai le vaa. A o tagata ia na malaga mai le vaa. Ia, ou te le i maua ae pei o luga o le Facebook le update atu ai, a le o le toatolu, le toalima tagata fou. O lona uiga la, i le va o le 10 i le 15 tagata. Ia, ua umi sa fai le faatalatalanoaga a le Kapeneta i le aso, ia ma taumafai pea e saili fofo. Se taimi, ona ou manatu lea e saunoa pea le Komiti Faapitoa lea e ave i ai e le Kapeneta le latou faatuatuaga. O lea foi ua faailoa e le Afioga i le Tamaitai Palemia i si o tatou atunuu e toatai pea. Ia, malie. Ou te talitonu o lo o i ai nisi masalo, ou te talitonu o taeao aena i le taeao malama a taeao, ua ese se isi tulaga ua tatou fetuunai ai faaiuga i le po lenei o lea e mataitu. Ae pei o le agaga lea sa taumafai i le auala e sili ai na vave ona maua ia test. Na vave lea na logo le atunuu ma tatou tapena. Ua leva ona tatou tapena Tapuala. Leva tele. Ma e afai lea sa tatou saosao mai lava i nei mataupu, lona uiga e tele le isi tapenaga tele e tatau ona i tua atu. Lona uiga o le vaa lea na sau mai Ausetalia, ia e le tatau ona toe sau se vaa mai Ausetalia. Ia te au ia ma lou talitonuga, mo le taimi nei, ua tatau ona matua motu lava. Tulou foi le faafofoga mai a le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o lo o tau agai mai Ausetalia. O le tulaga foi o le toe o o tatou tagata, ua tatau foi ona fai le fuafuaga lena, ma ou te iloa la ua fai ai le saunoaga a le Afioga i le Minisita e pulea galuega faavaitaimi, Tofa ia Leatinuu. Tatau ona tatou tilotilo i le tulaga o le puipuiga. Ma ou te taofi lava o la ua tau mai i le tala lea e sau i le Facebook, ua ova atu ma le 100 tatou tagata faigaluega ia na lau atu nei, la ua lavevea. Ia lea foi la ua maua le tatou manu Samoa lea na o atu nei i Dubai, la foi ua lavevea. O le faaeteetega la o le foi mai pei la o le ituaiga foi lea na omai ai nei le 70 ma ona tupu lea na omai, Tapuala, we have to be very careful. Fai le fuafuaga ma le tapenaga ne i te i ua sosolo le faamai. O le itu sili na puipui o tatou tagata faigaluega. Mea na sa faamamafa i le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia analeila. Leaga o tatou tagata faigaluega Tapuala, e ta te misi loa le vai, o tagata nei lea omai ma affiliate ma latou aiga. Ona o lea o le o latou aiga affiliate ma le atunuu. Na le mafai loa lea ona tatou control ina. Ae tatou tatalo, o lo o malu ia laei ma puipuiga ma mea uma o lo o feagai ma tatou tagata ia e o faafeiloai le aumalaga, ia ma aumai test la nei ua maua ai ia, ia le tulaga o test. Ou te faafetai i le maua o test. Ia. Ia, ae o le tulaga la mo le tilotilo mamao, e le tatau ona tatou toe tuai. All seconds count. Ona o le mea la lea, ia vave na maua, aua ne i o tatou tagata ia sa feagai ma le tiutega o le vaalele lea, o i o latou aiga, a lea sa affiliate ma tagata e 35 lea ua maua. Ia, ia te au lava la ia, e le o se mea foi lea tatou te atuatuvale tele ai. Samoa ma lau faafofoga i lenei po, ua avea le Koviti ua pei se, pei se, pei se tala faasolo. Ae vaai nei i le mea la e tupu i Ausetalia ma Niu Sila, ua pei o le mea noa, ua pei o se faamai foi lea e tatou te vaai pei o le fulu. A pei se pe faapena le uiga o le mea la ua e, e, e tatou te puipui ma togafiti ma foia. A, seia vanaga la se mea ua toatele tele pe tatou te faatamala, ona maliliu lea o nisi. A o le mea la ua ou faalogologo atu i upu ma tala a tagata, e tatau lava ona i ai le fofo e tulai e punitia, aua ne i toe tulai le faamai ma sosolo. Ia, a o le lagona lena lea e manatu Tapuala, e sili lava le puipuia nai lo le togafitia. O lo o i ai foi nisi o le tatou atunuu Tapuala ma le tatou vaega foi o lo o i ai le isi itu e ese foi le latou lagona. Latou nei e le manao e tui. Foi lea i le tulaga faakerisiano ma mea uma e ese foi le latou talitonuga. Ia, o lea e mataitu le tatou Malo i le tulaga lea ona o le puipuiga. Ia, moi lava. I le mea e gata ai le aiatatau a le tagata e toatasi. Moi. Ia, ma le mea la e gata ai le talitonuga a le tagata ia e toatasi, ia ma le puipuiga o le fia afe lea e toa mai. O le atunuu. Ioe, o le puipuiga lena. Ae pei ona ou vaai, pei sa, ia te au lava ia Tapuala, pei sa ou vaai i le faamai lenei o se mea tuga tele ma lau matau i atunuu ia lavevea. Ae ina ua faasolo faasolo lau tilotilo, ua pei se faamai foi lele e le mafai ona tatou toe aveeseina. E tatou te nonofo ma tatou ae i ai le auala e te gasegase ae e toe foi i le manuia. I luga lava la o le puipuiga aua e pei e pau lava le togafiti lea e fai o lou lou faanofoesea. Quarantine, isolated, ia na vave lea na maua. Ia, ua, na tatou pisa foi Tapuala ua umi tele le 21 aso. Ola, ola le pisa foi na, a. Ia, lea ua matau atu nei, ia, ese foi la le tulaga lea ua taunuu mai ai. Leaga e i ai nai aiga na omai, a omai mai Niu Sila ona faapea lea, se o matou lea e fit. Ae taatia pea latou ia omai mamai e tuu pea le 21 aso. A o le tagata ia e fit, tasi lava le vaiaso sau i tua. Ia, o aga le faamai? O lea na omai nei tagata nei mai o ma pepa mai, e leai se isi o mai. Ae oo mai Samoa o lea e toasefulu le au mamai. Ua e silasila la i le aafiaga, le vaalele e tasi, 70 ma ona tupu tagata. O le a la le mea o le, i le tulaga aoaotetele, a faapea o lea ua mamai le toasefulu lea, ma le toalima lea ua ua atu, o le a le aafiaga o isi latou uma lea na omai i le vaalele? O le tatalo faaauau lena Tapuala. Ia aua ne i lifi atu le fuainumela a latou nei na omai i le mea e tatau ona i ai, i le mea e le tatau ona i ai. Ae o le popolega tele lava, o latou nei na feagai ma tagata. Ia, moi lava. O latou nei na uma loa le, le vaaiga o latou nei, omai loa i aiga. O le risk lena. Ma e manatu foi e tatau ona silasila mamao i ai le NEOC i se polokalame e le gata ina puipui tagata omai, a o le tatou aufaigaluega. Moi lava. Lau Afioga i le Minisita, aemaise foi le faafofoga mai a le atunuu, e manaia foi le laolao mo nai o tatou aiga ia e pei e i ai le agaga lea e fia omai. Ia ae tatau foi ona fai alofa mai ia tatou lea i inei, aemaise lava latou nei i Ausetalia, ina ia le gata ina avane sao faamatalaga ma fai uma mea e tatau ona fai, ae onosai mai. Tapuala, ua 3 tausaga e i ai nai tatou tagata la i o e le i foi mai lava. Ua lalolagi atoa e i ai tatou tagata la i o, tulou lava, ua maliliu ai i o. Tulou foi e i ai isi tamalii o le atunuu lea na alu e sii mai i Initia. Ia, talofa e o atu ae maliu ai si ona faletua la lava i Initia i le taimi lenei. O lea e tau fai nei i le fuafuaga a le tatou Malo e omai. Ua umi le la savali le 3 tausaga. Nofo i le nuu ese, leai se aiga. Ioe, a o lea lava e taumafai atu si ona alo i inei. Nai ona alo i inei lea e taumafai. Sa talanoaina e le Kapeneta. Ma e tatau ona fai i se fuafuaga. E le gata la i lena, o nai tagata foi e finau le fia omai. Ia, a lea ua oo tonu lava la i le mataupu na lauliliu i ai le mea o le puipuiga. Ma e faia foi lenei avanoa a o faafogafoga mai le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, i Ausetalia ma Niu Sila, ia, ia outou finagalo malilie. O lea ua outou faafofoga mai i le po lenei, o lea ua ulufale le faamai. Amata mai ananafi i le 10 tagata, o lea ua 15 tagata i le po lenei. Tatou te le iloa le mea e tupu taeao. Ae 70 ma ona tupu le pasese o le vaalele lea na omai. Ia o le tatalo la i le Atua, ia aua ne i faatupulaia. A ia tatou nonofo lelei ma o tatou matau i le auala e togafiti ai le 70 ma ona tupu lea. Ia o le agaga lava ia o le tagi a le puumate, tatalogo foi, ia alofagia ia toa le tai. E vaai atu foi i luga o tafailagi Tapuala ua vevesi i le mea foi lea o le totogi o tulaga o le omai. Tapuala e le taugofie le mea lea ua tatou i ai. Ia, moi lava. Ioe, o lea ua faasolo nei le Malo ina saili seleni aua le tatou tulaga o le Koviti. Ia, e talitonu lava e tatalo pea ma le loto talitonu. Ia, e faia e le Alii vavega ina ia faaitiitia e aafia. Malo faafetai. Lau Afioga i le Taitaifono, ia aua o lea ua i ai le faamai ma ua tau taofiofi malaga. A o lea e maua i faamatalaga ua i ai le tofa i le Kapeneta e sii gasegase ia Taitai o le Itu Agai. Ia po o le a, ae pei o le lago foi lea o le taaviliga o lo o i ai ia lenei taimi. Ia ae pei e foliga mai o lea e ese le mea e agai i ai le tofa a le Kapeneta ma a outou afioga. Pei o lea e ave lava le faamuamua i le soifua maloloina. E ui lava i le lavelave ma le gaosa, ia ae le o silasila i ai la outou vaega o lea tou te silasila i le va nofo ai aemaise o le soifua maloloina. Ia, e masalo ua silafia uma e le atunuu le apulupuluia o le fala i tofaga, aemaise foi le faatafa gasegase o le Susuga ia Tuilaepa, ia, na aafia i le vaiaso lea na tea nei, Ia. Ia, i le Aso Gafua. Ia, na matauina ai ua faataotolia e le maota gasegase Motootua ona o lona le atoatoa o lona malosi. O le mea lea tatou i ai i le taimi lenei Tapuala, e le i lalo ifo o le 10 mai i le vaiaso E ave i fafo. E ave i Niu Sila. Ma e le o mamao lava le paketi lea e 8 miliona i taimi uma na aumai, e fai lava le uma. O le itu sili lena ona tele le taaviliga ma le luluti o le taumafai e faasoasoa tupe mo le soifua maloloina. E ave lava tatou tagata i vaiaso uma. Ona o le tulaga foi lea o le o le le mafai ona togafiti i inei. Fomai i inei. Ioe. Ia, ma e tasi lena faafitauli tele o lea e feagai ma le Minisita o Soifua Maloloina. O lea tatou te tau togafiti le faamai o le Koviti, A o tua atu o le Koviti, o tatou lava mai masani. Aua e silafia, ia, lea foi na tuumalo, ia, e foi sa avea ma sui usufono, o le o siigamai foi. Ia, le afioga foi ia Toleafoa Maukeni, ia, aemaise foi le afioga i le Aloalii ia Vaai. Ia, o tulaga lava o mai na ave i fafo, ona o le mea lava lenei o le puipuiga o le soifua maloloina. Ia, ua ou te i le Aso Gafua ua uma le tatou anapogi, ua tatala le matou anapogi ma le Palemia i le Bella's Restaurant, ua le i tauese. O i ina la faatoa ou iloa ai le tulaga o le gasegase o le Taitai o le Itu Agai. Ia, matou ai lava lea ou fesilisili atu lava lea po o a auga, ia ae tau mai lava e fai si tuga o le gasegase o le toeaina. Ia na uma lava lea o le matou talaga anapogi, ia ou mafaufau lava lea ma ou musumusu atu loa i le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia, ou te tuualalo atu ou te iloa e le tatau ona tatou faatamala i le lea ua tau mai uta le gasegase o le Taitai o le Itu Agai. Ou te iloa e tatau ona ou alu e vaai. Ioe lelei mai le Afioga i le Tamaitai Palemia ou te alu e vaai. Ia, ua e silafia foi Tapuala e ese foi lagona o le taimi o finauga ma mea na tutupu. Ese foi tulaga na oo i ai taualumaga o finauga tetele na fai nei. Ia aemaise ai le tulaga o felafoai ma le felauai, ia ma le fesiliai o upu ma tala, e le toe faia se upu. Faafofoga foi a Samoa ma mea na tutupu mai lava le la tausaga atoa ina ua uma le faiga palota. Ae ese foi le lagona na oso ifo i le taimi na manatu ai ua logo mai ai, ia ua puapuagatia ma ua i ai tulaga o mafatiaga ona o le le atoatoa o le tino. O manatu na ma lagona na e ala ai ona ou oo au, fai ma sui foi o le aiga o le Faatuatua. Ia na ou oo ma ou alu atu ai ma lou vaavaai Tapuala, ia e le tatau ona faatamala le Malo o lo o tulai i le taimi lenei. Ua ou vaai pea i lona taoto Tapuala e manaomia le malologa. He need a lot of rest. Ma o le tulaga foi lena e tatau ai ona silasila mamao e ma vaavaai le tulaga o lona soifua maloloina lelei. E manaomia le malologa umi ma le malologa lelei ina ia foi le malosi. Ia, na ou alu atu lava lea ma feiloai ma fai tala. Ia, ma le tulaga masani, e naunau mai lava le toeaina e talanoa mai, ou fai atu, Tui, e uu lona lima, ou fai atu, vaai oe, saili lou malosi. Aua e te saunoa mai o nā mea ou te le o fia faalogo i ai. Talanoa i le mea lea e te taoto ai i le maota gasegase. Ioe, o la e alofa mai ia le Palemia, ia, ma e tapena o lea foi ua uma ona ave le tuualalo i le Minisita o Soifua Maloloina e tapena mea uma mo lou faatafa gasegase. Ia, na ata lea o tulaga masani, ia, ou tulai mai loa, ia, ae te alu atu la la i lau uo mamae o Pete. Tama o le aka. Ioe, Fatiselu. Sau sau foi mau mai se isi ia e mau mai ao i. E na ula mai foi lea o pese ia te au fatu. Ia la e ula mai o oe le mafoina mai toeaina o au, o au amio. Ia, ma faamavae loa lea ma le susuga ia Tuilaepa. Ia, ma le afioga foi i le sui usufono ia Peseta. Ia, ou toe foi mai au ma ave loa lau lipoti i le afioga i le Tamaitai Palemia i lau vaai, e le tatau ona nofo i i. Ae ua ou manatua ai lava, o le moega foi lea e tasi Tapuala, na, na, na fai le matou fono i le Kapeneta i le 2017. Ae maosia ai laia o lona aao i le, i le fao. Ia, ae te i ua tau atu e tau atu la la te i uta foi lou maumauga. Ou sau ai foi lava, ou sau o le moega lava lea e tasi le, ia lea na ave ai. Lea na ave ai si toeaina i Niu Sila foi mo, mo togafitiga. Ae pei o lau lena tala, Tapuala, i le agaga lava ia i le tausiga pea o le filemu, ia ma le tausiga o le va nonofo ma mea uma sa tutupu. O taimi o puapuaga ma le oo mai o mafatiaga ua manaomia e le tama po o le uso le fesoasoani, ia, o le mutaaga lena o mea uma o lo o i ai finauga faaletagata. E lava o lau upu lea na fai atu Tapuala, ese lava le taimi o le tagata. Moi lava. E ese le taimi o le Atua. Ia ma ua uma ona pasia e le Kapeneta. Uma, uma ona pasia e le Aso Lulu. Ia la lava la e fuafua ia te ia ma ana fomai a ready loa, ia ua o loa. Ae o la lava e apoapoai ma ave pea i ai tulaga masani e sili le puipuia ae manu o maua le malosi. E Tapuala ua ou masani i le mea lenei leaga e faapea uma lava lou tama i le taimi o ona foi gasegase. A, o le isi taimi e te fiu e fai atu i le toeaina, mai o lea ou te malosi. E fai atu lava e fai mai foi. A o le ituaiga mea lea, ua ou masani leaga o lou tama e pe tili faafa faalima i Niu Sila. Le loto ia la e... O le finau mai lava lena. Ae o le isi taimi e malamalama tele ai le le fomai lea o Satupaitea, le Asiata Satupaitea, aua pau lava lena o le fomai e le sao ai. E faatonu e le fomai pola e usitai atu. E na uma loa lea o le sifi ae usitai i le fomai. Ia tatou talosia ia, pei ua ta talanoa, ta talanoa Tapuala, ia tatou talosia ia le faamoemoe, taulu, taulu, taulu ia faamoemoega, ia ua matou le mafuta foi i lenei Tala o le Tupe. E pei ua le i ai loa le toeaina, ia ae vaai la le sau a o tama la le isi pito. Ioe, ua matalatala mai, ua tatala mai lava le manu o le Ua le toe, ua le toe popole tama. Ua alu faasoloatoa le saunoaga a le aualii. Pei sa faifai uma mea pe fefefe le mea. Saofai le toeaina. Malo faafetai. Tai saunoa i lau Afioga, malo foi le tofa mamao i le. A o le, ua o le fesili mai le toatele o le tatou atunuu, po o fea e sili mo le toeaina, po o Initia po o Niu Sila? Ia, ou te le, ou te le tauvaleina ia le togafitiga i Initia. Because it's one of a quality treatment. Matou foi tatou fomai ma tatou faiaoga i aso ia o Initia. Initia, sao. Ka mo Apelahamo foi le i, ioe, ma le mau fomai uma lea sa i, ioe, toatele. Ae ou te talitonu, ua faigata, a foi lea ou te fai atu o si tatou ma'i la e poloka i le taimi nei i Initia, ua 3 tausaga. Ae na o e sii mai, ae maliu ai si ona faletua. Ioe, o le taimi lenei la e O lona uiga, ou te le iloa le taimi tatou te feiloai ai ma le ma'i pe a ave i le taimi lenei. Ma, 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 ma tulaga o femalagaaiga, ua poloka uma mea. So New Zealand is our nearest. Ia, toe lata mai. Ioe, toe lata mai ma e, e le o pipisi tele le faamai. So recommendation for another far treatment hospital e, e le, I don't think e, e talafeagai. A o lea lava e ave i Niu Sila le mea o lo o i ai ia le mamalu foi o le atunuu, aemaise aiga, ia faapea foi le, le togafitiga sili e talafeagai. Malo faafetai. O le na lau manu, ia i ai le faamoemoe malaga le faigamalo mo le vaiaso fou, po o i ai se isi fesuiaiga pe a fua i ai i le tulaga lea ua tulai mai. Afai e maitau le mea lea ua tupu, a, o lona uiga ia talo ia i le Atua ia, ia, ia foi se lelei le tatou faamoemoe. A ua tapena le malaga tapuai. Sao tatou tagatalo, tatou koko, tatou ava, ia o tatou ufi, tatou taamu, tatou kulai'a. Se i o e feiloai ma le tatou malaga i o i tatou aiga i Amerika Samoa. Malie lava. Ae manatua foi le tatou aiga lea Tapuala. Na latou aumaia uma lava pailate 10. Ia. Na fai uma ai le tufaga meaai o le misela. Tagata ia na aafia. Ioe. E le laitiiti la le sao o le, o le aiga lagolago i Amerika Samoa i le afioga foi i le Peresetene ia Misa, ia, ma le mamalu maualuga, aua e lua asosi. La e lua asosi tetele la i Tutuila. O latou la na, na aumaia uma meaai nei na tufa i le taimi o le tatou tufaga meaalofa i le misela. I le misela. Taimi foi o loloma le tatou faiga palota. Ae faatupe mai e Niu Sila ma Ausetalia le tino i tupe, lea sa ave ai le tai 300, tai 200 tala a le tamaitiiti. A o meaai uma lava na lalaga lelei ato ia ma ave, ia, o meaai la mai Tutuila. Ia, ua le mafai ona vilivili mai pea o tatou aiga se i na omaia, manu le latalata, le latalata le omai. Ia, ou talatalanoa atu loa i le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia, ae fai mai le Tamaitai Palemia, ioe, o lea i lou mafaufau, o le avanoa lenei, o le a tatou o ai i le tulaga faava o Malo e talanoa lelei ma le taitai foi o le Malo o Amerika Samoa, le Afioga i le Kovana ma le Lutena Kovana, le Afioga i le Peresetene o le Senate ia ma le Fofoga Fetalai, e matua toe soofau lelei le fau ma le fau tatou faigamalo. Ia te au la ia o le Minisita o Faatoaga, se ua oo i le lagi lou fiafia Tapuala. So, Aemaise lau Matagaluega. O le tatou talo, tatou mea fualaau aina, fualaau taumafa mata, o le tatou i'a, o le tatou fasipovi, o le tatou sosisi puaa. O mea uma nei, e le a matala uma i mea ia o le a fuafua. Aemaise lea faatoa uma atu nei le tatou Export Authority, o lea ua faatu. Malie. O lona uiga, e tatau ona matuai fai le maliliega lelei i le va o faava o Malo. Toe fofola lelei le tatou fala ma Tutuila ma Manua. Ia, aiga ma Tumua ma Pule, ia, ae toe soo lelei le tatou galuega. Ia ma taumafai la le mea lea o le talatala laitiiti o alavaa. Ia. Aua foi o Tutuila, na te silafia, o le motu o le fiafiaga. Mo. Turisi e omai, tafafao le tatou weekend, ia toe feosofi i le vaalele, toe o le, ia aua ma le isi lava mea lena, Tapuala, o lea ta te nonofo, a o New York lea e 20 minute away. O le tupe Amelika, it's 20 minutes away from New York. Pe a ta talanoa le mea sao. O te fa, o lau lena faatusaga. Ae tu le tai lelei foi lea le matamatagi Aleipata, e te iloa atu atu mauga o Amanave ma Leone, ma nuu na. O lau la faauigaga, ia, e moomooga na ina ia soo le mea lea. Aua e tutusa lava le tālā Amerika lea e faaaoga i LA, San Francisco, New York, California, ma le mea la e maua i, ma le mea la e maua i Nuuuli. A o le mea sili la Tapuala, o le rate. Tālā, ae e oo i le $3. A tālā Tutuila, tālā Amerika, Samoa, a oo mai nei $2.6, 7, 8. E oo lava i le $3. O le eseesega la lena ma isi, nai isi tatou rate, Sila ma Australia. O le faamanuiaga la lena, manu lea tatou te sootuli. A o le lagona lena ma lou talotaloga Tapuala, se talosia aua le toloa le malaga. Saunoa mai le Afioga i le Tamaitai Palemia, mai vaai, alu e tapena uma le vaa. O tatou e le o ni vaalele. Tapena lelei le loto le tatou vaa lelei, Lady Naomi. Tatou e folau i le vaa lalo. A ua ou fiafia, te iloa lou fiafiaga Tapuala. Se mafai uma ona ave uma le oso lea e ave. Na, moi lava. Keke saiga, masi saiga, mea uma e. Aua o le vaalele le kaikai. I o, se le mafai ona ave se mea. Ioe, a o le agaga lena ua ou fiafia tele i le saunoa mai le Tamaitai Palemia, alu e tapena lelei le vaa lalo, o tatou e folau. Ia, o se uiga ese foi lena mea i lata matau. Ia, ae oso mai loa ma le Koviti. Ia, o faapea, o oki atoa le kapega malaga lea o le a fai. Ia ui o lea, ia, tatalo, afai foi o faafogafoga mai le tatou aiga i Amerika Samoa, matou tatalo atu, tou tatalo mai. Ua loa ua leva ona faataatia le tatou polokalame. Tatou feiloai foi ma fai se tala. Ua leva tausaga tatou te le i feiloai. Ae tatalo pea i le puipuiga a le Atua ina ia maua pea le tapuaoina ia malu matou nei. Ia, ae faapea foi la outou tapuaiga mai Samoa na lua. Malo faafetai. A o lamalama faaiu le ta faatalanoaga, ua ou vaavaai atu i le sui usufono o Fagaloa, ia manatu e fesoasoani mai i le tou pitolaau i le Matagaluega o Faatoaga, ae a pe a fai sina ava mua, ese mai le kalo mua. Ia, ou te le o mailoa pe pe ona o le igoa la e mafua ai ona saafi faapea le faipule, a o lau vaavaai i le talo mua lea tou te faia, e i ai uma lava fua o faaeleeleaga i totonu. Ae pei manaia foi se agaia faatupu manatu a. O le Afioga i le sui usufono a Mauu, e le se tagata faigofie. Aua o lau lava mau, o le tulai mai o Mauu i le palota, e le i malo mai se Vaega Faaupufai. Ia, moi lava. Na tulai mai lava le Afioga i le sui usufono ona o lona lava tagata. Moi lava. O se tagata e tausaafia tele. Ma o le tagata lenei ua leva ona ola. Vai, o so o se taimi e te feiloai ai ia George, ta talanoa ia i lona suafa e tautau ai le tama. Ioe, ia. E oo lava i le E oo i le Minisita o le Soifua o le Siosiomaga, ua ave i ai le pizza i ai i le taimi. Ofa atu ai. A alu atu e vaai au e leai ma se pizza e avatu. A lea ua vaai atu ua alu e faapele le Minisita o Siosiomaga. Ia, e maeu foi le taumafai o lea foi alo o le atunuu. Ae silasila nei, e leai lava ma se tama fanau tautaua o le lalolagi nei e le i oo i luga o le pizza lea. E oo foi ia te au ia ua leva foi ona ou taaloalo ai i mea mafiafia a le Alii. O Joseph Parker, o David Tua, o Peter Fatialofa. A. O le ua oo uma le tama lea. E mai te le iloa po o le a le mea o le a ita ifo ia George. A, ia, na ala ana malo George, o lona lava finafinau. Ia, ma o le faatulai mai lea o le saunoaga a George i Talomua, ou te talia. Aua pei o le upu foi lea o lea e tau faavasega ai nei le tatou mataupu, o le talomua po o le avamua po o le a lava, a o le uluai seleselega. Ia, moi lava. A faapea la o lea e saunoa mai ia Mauu i le ona o lona itumalo e faaletele se talo, ae major i le ava, ia o le a mea o le a tuu ai? Ia, manaia. Ioe, aua e tutusa lelei lava aua e pei o tatou fua ai o faaeleeleaga o lea sa, pei sa tau lava i aso ia o le talo mua, ona pei foi lea o se uluai seleselega i mea aano a le atunuu. Aua o le tatou talo, ia o ai, o le a se isi mea? Na ala foi ona ave le upu lea talo mua ona o le uluai seleselega ona o le talo o le tatou mataiai. Ia, mataiai le atunuu. Ioe. Ae ou te faia le finagalo o le Afioga i le sui usufono. Ioe, aua e malie foi. Aua e vaai foi i le kiliva a le tagata e... O le, o le, o le mea lea e tau, tulou foi le Afioga i le sui usufono, se o le koli. O le matuai koli le mafaufau. E tele ana uo, ma o le tagata foi e tausaafia po o ai lava le tagata e te maua atu ia Tioti i le auala e talanoa atu Tioti. Ae ua e vaai la ia Tioti, e fealuai i le brand new Land Cruiser. Double cab, brand new Land Cruiser. Fai lana ula. O taimi uma lava faapea, se, pe se kakamalaga mai fafo le tama lea. Ioe. Ia, ae soisoi lava ia i taimi uma. Ia, ia, o le uso, fesilafai foi i uluagafa ma iuagafa. Ioe, a o le tagata lava i lau matau ma lau vaai, o tagata ia e tulai mo lona itumalo. Ua oo atu foi ia te au. Ma talanoa ma faaali atu ona mafaufauga, ia ma ana tala, fai atu, George, pau lava le mea o le a le taunuu mai mea na ma le faia e Olo mea ia e te alu soo ia Olo. Ona o le sese o le pito na te ia. Ioe. Ia na ata lea o si alii fai mai seu. Ae laku laku foi tauaga uma mai au i aso ia. O lea ua sau ai alu. O lana faga na faga ia. Ioe, ae ua e silafia lelei lea ua sui le mea na ou fai atu ia oe e te sau ae te le usitai. Ae e usitai lava le pule. Ia e ui o lea, ia e faapena, o lagona na o le aso lenei Tapuala ma le talanoaga na fai i le Maota. O i, lea ua toe faafesagai lelei ai ia tuleiga ma saunoaga. Ia o le a mea o le a le fai ai manaoga o isi itumalo? Ona o le talitonuga afai o le finagalo lea o le FAST, Samoa atoa. E le faapea la ua tatou o e fai ni Vaega Faaupufai. Ia o le taimi lenei, ia, ou te talitonu Fagaloa le isi nuu manaomia tele le fesoasoani i mea uma. Ma ou te mulimulitai i le mea la ua saunoa mai ai le Afioga i le sui usufono, o le tulaga lena. Mm. Ou fai atu loa laia, ia, o lea e totoe le ta seleni mo Talomua ia laitiiti taimi. Alu loa la e tapena mai se ta avamua. Ia se i ou vaavaai po o a au fegi ia. Ese, ese mai ai Talomua, ae ou te logona na o ava ma mea taulima. Aua e silasila i lou ofisa Tapuala, e tumu i mea taulima mai Fagaloa. Ia, mo. O le taamimilo, taamimilo o kama le taulaga e le taulia, kifa atu i lou ofisa. Fai atu, sole, ia latou ua e vaai na e sau foi ma le mea lava e aso, o lea foi kaukau e le i. E le o toe alu ni vaalele e omai, a o atu tagata i lou ofisa Tapuala. Fai meaalofa le ia. Ia na fai meaalofa le ia. A o mea uma a le aualii lea. A o kama church? O le fasi laau foi lea ka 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 sau mai ia o le 150. Ia o la la tatala la fai atu. O le alagatupe a nai nei tagata o lo o tausi ai. A o au, a o au tanoa ava uma Tapuala. E oo i le tanoa la e pati ai le agatonu i lou itumalo i Malaefiligia. O le mea na avatu i Fagaloa. Ua faasinoa lelei ai le laulau o te manao ai. Ta lelei avatu. lou nuu foi i Fagaee e faapena foi. O laau e ta ai o le mea lelei ia. Ma ou te faamaonia le upu lea i le lelei o le itumalo lea i mea tau lima. Ia, ma o mea uma na o le a faasolosolo i ai ma lou talitonuga, o le a mulimulitai le fautuaga a Tioti, ia, e fai talo mua nuu, fai le ava mua nuu. Malo faafetai. Malo saunoa, malo foi le saafi i lau Afioga i le Taitaifono. Ua taliga fialogo lava i le faafofoga mau a lo tatou atunuu. Ia, ona o le ta taimi faatulagaina, manatu o lea ua lamalama faaiu, ia, aumaia le toe saunoaga ma, ia, ma toe ave lava le faataua i lo tatou atunuu, toatai pea, ia, a o mataitu e le faigamalo le tulaga o lo o i ai le faamai i lenei taimi. Ma le agaga faaaloalo lau Afioga i le Taitaifono. Ia, faafetai. O si mataupu lava lea na ou manatu e le tatau ona misia i le ta talanoaga Tapuala. I le faaiuiuga o le saunoaga a le Toetaufanua a le Malietoa analeila. Ia, ua ou faalogo loa i le iuleo lea ua sau e tatalo i le mea lava lea e tupu i luga o le tatou upega o faamatalaga o le felauai o upu ma tala. Ia, i le uluai taimi la lea, lea ua ou faalogo i se isi o le itu la i o, ua gagana mai la le mea lea. Ia, ua o ai ea? Aua pei o upu lava nei, si ota lima lava, ia e paia ai si ota mata. Le upu foi lea e pei o le pese foi lea a le tama tautaua o le penina o Tiafau, ua e laulau au, ia a o ai na e te laulau, o e lava foi lea e te laulau ai. I le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o faafofoga mai foi, nei ituaso o e lagolagoina le tatou aiga FAST, ia aemaise foi e lagolagoina le la itu, ia o le talo lena. Lea ua outou silasila mai i le Palemene, ua amata ona sui le alavaa. Moi lava. Lea foi ua outou vaavaai mai, ua tiai auupega o taua. Lea ua amata ona sunui ala o taua. Ae ua amata ona fusi le fau o Malo. Malie. Ua aleagaina mo le atunuu. Ou te taofi foi Tapuala, a fealofani le Maota Fono i Tiafau, Moi lava. Filemu le atunuu. Moi lelei. Ma o lau lea tatalo, paia ma le mamalu, tatou au faafofoga, lau tapuaiga Samoa, ia vaatele i lo outou finagalo sau upu ma sau tala. Latou foi nei le aualesi faasalalau lea latou te tutuina le afi, o lau foi tatalo lea. Tulou foi i e o lo o tausia pea le filemu ma tausi le agatonu. Lea lava e omiomi lava ma le lagona e i ai le ituaso, taimi o le Atua e tali ai tatou te lafoai ai nei mea ua lava. Wala, o le agaga lena o le Afioga i le Tamaitai Palemia, ua lava ia mea. Lea foi sa e faafofoga lava i lana saunoaga. O le a le tatou mea e toe maua le foi i tua? O le a le mea e maua mai ai? Na o le tele o fevesiaiga ma le tulaga o le le mautonu. Ae tatou savali i luma ma le talitonuga, ua lava ia taimi e fotuai ai le sa o Samoa ina ia filemu le atunuu. Ia, o tulaga foi i le tatou faamai Samoa, o le tatalogo foi ma se fau, o le galuega tatou te tutū faatasi ai. Le Palemene atoa ma le Faigamalo, aemaise foi tagata Samoa uma mo le puipuiina o le saogalemu ma le secure o le tatou atunuu ina ia malupuipuia mai le faamai. A o le tatou tatalo i le Atua ia alofagia, i taulu taulu taulu. Lea foi e tatou te tuaoi foi mafa i le tatou aiga i Toga. Ia, e oo mai lava galugalu o mea nei Tapuala. O le ea, o lea na te silafia, o le galu, e sau lava le au i inei. O le ea, e tatou te manava foi i le ea e tasi. Ia tatou talosia ia, tatou tapuaia ina ia aua ne i tele se aafiaga, ma tatou tatalo foi mo le, mo le Malo o Toga ma le atunuu o Toga, ina ia alofagia e le Atua le faamoemoe na tatou oo foi i puapuaga o le tsunami ma mea na tutupu, e le se mea faigofie. A o le tuualalo lava ia i si o tatou atunuu, afai ua ave le upu faalaeiau a le tatou Taitai ma le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia ma tatou talia po o le a se tatou fesoasoani e ave, fesoasoani ai foi e au le tauola, au le fagota. Tele foi o tatou gafa o lo o tala i le Malo o Toga, ia aemaise foi fesootaiga e fia. Ia, a o lenei afiafi Samoa, o se upu ua le logo malie i lau faafofoga aua foi le taumafai atu o le polokalame, ia tausi vaatele lo outou finagalo faamagalo. A o faamoemoega ia tatou maua se faigamalologa filemu i le faaiuga o lenei vaiaso, ia aemaise foi le tatou mataitu pea o le tulaga ua tatou aafia ai i le faamai ma le tatou tatalo i le Atua ia alofagia Samoa mo lona saogalemu. Le aufaigaluega totofi a le Atua, Ia, tautuana tatou tulivae ma le faaauau pea o le tatou tatalo i le Alii, ina ia saogalemu Samoa. Matou alolofa tele atu, faasoifua ia ma ia manuia lenei po. Le Afioga i le Taitaifono, le Susuga i le Laulele Malietoa Uatea, ia ia lava foi o le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva, o le Susuga foi i le Sui Taitai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, i le folasaga ia ma le tali manino i nisi o mataupu na fesiligia ai lona finagalo, ia a o tatou i ai i le polokalama o le Soalepule mo lenei vaiaso. Talosia, momoli e le Atua lo outou soifua ma lo tatou ola, aemaise Lana Afioga i lena vaiaso i le Aso Lulu e toe faaauau ai le tatou faatalanoaga. Ae manuteleina lau faasausauga Samoa, o lea ua taualuga le tatou kalama, auina tuusao atu i lona ofisa autu i Tamaligi, ia o lea ua matau atu ua tea le afa o le 9. Manuia lau faasausauga ia ma lau maimoaga i nisi o polokalama faagasolo lenei po. Tofa soifua. Soifua ma ia manuia. La'u Samoa e matalasi Ua sioosiomia e le sami Atu maugalanu lauava Oh, let me hear you.